Dushi anochi, kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta para na djarason diesnuebe di yüni aña binti 24 i pa mi Misulen Eugenia Gumbs un plaser inmenso pa un bia mas ta den bo kas presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, tim di cybercrime di KPCN ta alertá habitantenan pa un trend nobo pa hack. Evento úniko tokante strukturanan familiar afro-karibense Yu Sin Doló. Titular for di Hulanda, miembro di partido Boer Burger Beweging Gijs Tuinman a anunsiá su retiro komo miembro di Tweede Kamer. I nos tin nos titularnan den region, Siudadanonan ku no ta satisfecho ku e trato risibí na SOAW i tampoko sa nan derecho di labor. Eks minister di Infrastruktura Marisol Tromp a previlegiá su ruman, miéntras ku otronan no tin e mesun previlegio aki. I nos tin nos titular deportivo, mañan ta ranka sali Copa America. Televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Nos ta ban opa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Bo bini riba Air Briachi buelo BR sero kuater binti kuater. Tuma bo asiento i mara bo fari seguridat. Pronóstiko di wer lo bai tin mal tempu i hopi turbulensia. Turbulensia kiko sua? Nami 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 nami. Akinan ku Captain Dongo no wòri mes krami pasobra mi no sa mes ke ta papia. Úniko kos ku ta bai tin riba Briachi Airlines ta bo chèns pa gana e mihó buelo di bo bida, un miyon florin! Sorteo ta tuma lugá kuater di yüli binti 24. Un miyon florin! Ami ta den! Hey Pumpi! Ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe Pumpi. Pa miren I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Bon bini bek huntu ku nos i nos ta pasa mesora pa nos promé informe di Boneiru. E tim di cybercrime di Kuerpo Polisial Hulanda Karibense ta avisá habitantenan di Boneiru pa un trend nobo pa hack. A resultá ku ta aserká hendenan na papiamentu riba plataforma di medionan sosial. Rishershi di krimen sibernétiko Gary Clementina ta duna mas detaye. Aktualmente nos tin dos trend ku ta tumando lugá. Unu ta kaminda bo paña bo ku un friend di bo òf un persona ku bo ta friends kuné riba Facebook ta aserká bo via Facebook Messenger. Anto ta purba di konvensé bo pa bai investeer den cryptocurrency. Mayoria bia e account di e friend aki ta un account ku a wòrdu di hack kaba, dus ta un kriminal sibernetiko ta tras di e account aki i e ta purba di tur manera pa konvensé bo pa bai invertí den crypto. E ta manda bo bai un plataforma di cryptocurrency, pero mayoria bia e plataforma aki ta un falsu, kaminda ku e mes tin kòntròl riba dje. Dus a lo largo bo ta invertí bo sèn den dje, pero nunka bo lo ta haña e account pa bo por tin akseso na e cryptocurrency ku supuestamente bo a invertí den dje. Dus manera si bo kuminsá haña un ya un friends di bo ku ta riba Facebook ku ta diripiente kuminsá por a konvensé bo pa invertí den cryptocurrency, paga masha tinu. Pasobra por ta no ta e mes ta tras di e account, por ta ta un otro hende ta tras di e account ei tambe. Tambe bo ta haña bo ku un friend di bo atrobe riba Facebook ku su account probablemente a wòrdu di hack kaba, ta splika bo ku el a pèrdè bo number di telefòn, el a pèrdè tur telefòn ku e tin den su telefòn, e ta pidi bo bo number di telefòn di nobo. Dor di e number di telefòn aki e por usa pa bo manda bo un kódigo di verifikashon. Ku bo tin mester pa bo por drenta den bo account. Anto di mes dor ku e no ta bahañ'é ta abo t'esun ku ta hañ'é e ta pur modo di konvensé bo pa bo mand'é e kódigo aki. Na momento bo mand'é e kódigo ei e ta poderá kompletamente di bo account di Facebook. Dus bo ta pèrdè tur kos di bo Facebook. Na momento ku nan kaba hack bo account di Facebook tambe lokual ku nan ta hasi nan ta kambia bo email adrès ku ta e username ku bo ta usa pa login i tambe nan ta kambia e password i e number di telefon. Dus si despues bo ke bai buska bo account bek riba Facebook bo no ta haña esaki tampoko motibu ku nan a kambia tur kos. Na momento ku esei tuma luga bo tin ku tuma kontakto bek ku Facebook mas leu ku ta posibel. Nan mes tin hopi options ku por yuda bo kon pa rekupera bo account bek. Pero nos ta bisa semper nunka no duna niun hende ningun kódigo. Si un hende ta pidi bo un kódigo no duna niun hende pasobra esaki ta e kódigo di bo mes Facebook. Des momento bo duna un hende e codigo aki bo Facebook lo wordo di hack. Des nunca no duna niun hende bo codigo, e por ta bo mama, bo ruman, famia of bo miho amigo mes, nunca no duna niun hende ningun codigo. So bo no sa ta ken ta tras di accountnan. Recherche di Crimen Cibernetico, Gary Clementina, ta informa cu crimen cibernetico ta presente den varios plataforma y ta usando Chat GPT pa comunica na papiamento. Gary ta duna algun tips pa proteha bo account di un hack. Bo tin Instagram tambe ku eigenlijk ta di link ku Facebook dor ku nan ta pertenesé na e mesun kompania di Meta. Anto hopi bia na momento ku nan hack e Facebook tin chèns grandi ku nan por hack bo account di Instagram tambe. Hopi di e chats nan ku nan bo ta haña bo kuné ta na papiamentu. No ta nifiká si ku ta un hende di nos region pa motibu ku bo tin mashinnan di AI ku tambe awor ki por traha tekstonan na papiamentu perfektamente pa bo ku aksento ku tur kos. Dus mester paga bon tinu na momento ku bo haña e mèsesnan aki ku no ta nifiká ku ta un hende di e área aki òf direktamente un frèns di bo. E por ta kompletamente otro persona tras di e akount. Na momento ku bira víktima nos ta bisa semper saka un screenshot di e chats e chatsnan ku bo ta tin, saka un screenshot tambe di e account te ariba bo klik riba e nòmber pa e habri pa bo haña tin mas informashon, saka screenshots di eseinan tambe. Dus puro moda di save mas tantu bewijs ku por ta posibel, anto bin ke esaki nan wari polis pa bo entrega un keho aki na nan. Bo por hasié online tambe si mi no ta kiboká, mi tin ku check un ke otro si esei, pero naturalmente bo pasa semper kinan tambe pa entrega un keho. Mi tin algun tips pa purba ya pa tene bo kuentanan mas safe ku ta posibel. Uno ta usa e passwordnan fuerte. Sòru pa bo tin e kódigo di dos paso, dus e two factor authentication tambe instalá pa tur bo accountnan. Esaki ta un di e kosnan ku por purba ku por protehá bo enkele pa bo account no wòrdu di hack. Banda esei atrobe mi ta bolbe menshoná, no manda ningun kódigo pa ningun persona. Si bo Facebook accountnan tambe òf bo social media account tambe ta public hasi nan private. Tin ku bisa Cybercrime Team di KPCN ta bezig ku investigashonnan riba e kasonan aki. Bo bai masha den detaye sobre investigashonnan ku ta andando nan ta. Pero nos ta bezig esaki si i tambe naturalmente nos tin ku traha konhuntamente ku Facebook ku Instagram tambe pa nos por yega na e malechornan ku ta bezig ta hasiendo esaki. Sportleider di Indebon, Arviena Vis i Danique Trinidad ta trese dilanti ku e aña aki Indebon ta bolbe organisá e Olimpiada pa grandinan. Na e okashon aki e evento ta keda dediká na Chio Semeler i Willy Piar. E Olimpiada ta bai tuma lugá dia 29 di yüni, ku dja djasabra otro siman. Anto e lo bai wòrdu hasí akinan na Sporthal di ocho or pa sinku or di atardi. E Olimpiada pa Grandi ta dediká pa do ya pa dos kolega di nos ku ta Willy Piar i Chio Semeleer. Anto ya kon e idea aki a bini dor ku ya ta nan lastu periodo, nan lastu fase, nan tambe ta bai baku penshon anto Ya ku e e tema di Olimpiada ta pa 60 plus, anto ya, nan tambe ta bai den nan fase di veterano, anto rei nos a bin ku e idea pa hasi esaki i duna nan e honor di e parti di Olimpiada. Pa parti e programa di Olimpiada pa grandinan, Dia 29 nan lo bini na Indebon, lo tin un desfile, nan lo haña desayuno, despues e spèlnan lo kuminsá unda nan lo kompetí kontra otro, despues lo tin un lunch, anto mitar di tres e spèlnan ta sigui, pa tres or lo tin partimenti premio etc. I nos lo klousurá e atardi ku Foyan Boys. E parti di deporte, ya, deporte i spèl i moveshon, nos a parti e programa den un programa un tiki aktivo i un tiki pasivo. Nos tin diferente, ya, sekshonnan ku ta bai tuma lugá i nos no ke bisa tur e sekshonnan, pero nos tin un sekshon bijvoorbeeld di estafète, nos tin un sekshon di dart, dus nos ta Kambia e sekshonnan di algu hopi pasivo, estafète, ku bo ta kore hopi, un parti pasivo, bijvoorbeeld di dart, ku bo ta para tira e dart i akumulá puntonan. Dus, ya, tin shete spèl i aktividat pa henter e dia aki i nos ta hasiel den kuater E parti di meihinta, anto tres den e parti despues di pauze ku ta di despues di lunch. Mas aleu sportleider di Indebon Arviena i Danique ta elaborá riba e grupo di mayornan di 60 aña ku ta partisipá den Olimpiada pa grandinan. Tambe a kompartí e motibu di a bolbe organisá e Olimpiada. Diferente grupo di 60 plus, manera nos tin e grupo di Acceso, bou di Chelpu tin e grupo di Rincon, e grupo di Nikiboko y tambe Ambuana, pero tambe e otro e otro gruponan di 60 plus tambe cu tin tambe ta participa den esaki. Manera bo a kabi puntra wori dikon ta hopi importante pa organisá esaki, ya kaba Indibon ta pará komo deporte i moveshon I nos gruponan ku nos ta traha kuné no ta solamente e parti di mucha, pero nos ta traha tambe ku mucha spesial òf atletanan spesial i tambe ku hende grandi. I ta p'esei hopi bia nos ta organisá diferente aktividatnan pa mucha, dus e edat mas chikitu, i awor aki nos ta organisá un aktividat pa e edat un tiki mas avansá. Anto ta p'esei e idea di Olimpiada pa Grandi aki a bini, pa tene nan tòg den e movishon i aktivá nan i mustra nan tòg ku nan tambe t'ei, nan tambe t'ei, ku nan por hasi ainda algu, ainda un movishon i ainda algu ku nan por gana un medaya, gana un premio p'e. I nos tin medaya pa tur E atletanan ku ta partisipá ta haña un medaya i tambe pa e timnan ku kai den promé ku dos i di tres lugá. Nos ta invitá tur e grandinan bini dia 29 ku hopi gana, ku hopi ánimo pa partisipá ku e evento aki I tambe nos ke pidi un danki na Gobièrnu di Boneiru ku ta organis'é huntu ku Indibon i tambe un di e sponsornan ku ta Fundashon Wega di Number Boneiru. Ya, sin nan nos no lo por a organisá esaki. I ya, esaki ta di dos bia ku nos komo Indibon lo organisá un evento asin'aki. Dus ya, bini uni tur. Ku gana, ku ánimo pa nos pasa un dushi dia huntu dia 29. Televidente i oyentenan, nos ta pasa opa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe. Pa reservashon yama shete djeshete unu nuebe sero sero, sinku seis un unu nuebe sero sero òf www.flyeasyair dòt kòm òf bo agensia preferí. National Car Rental i Alamo. Bo ta biaha pa Kòrsou? Pa kompra, vakashon o pa dòkter? Bo tin mester di un bon outo? National Car Rental i Alamo tin e mihó outo pa bo. National Car Rental i Alamo. Tuma kontakto ku nos. National Car Rental i Alamo. National Car Rental i Alamo. Awor na Boneiru. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera. Bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita E-Zone Bonaire. I kòrda ku E-Zone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di E-Zone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando E-Zone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Bon bini bek huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan di Boneiru. Riba djasabra 22 di yüni 2024 un evento speshal ta bai tuma lugá kaminda ta bai trata e strukturanan familiar afro-karibense i e konsepto Yu sin doló. Hefe di Biblioteka Públiko Boneiru Jennifer Pocorni Martes ta duna mas detaye di e evento. Djasabra awor dia 22 di yüni nos ta bai tin un evento yamá Yu Sin Doló. E evento aki ta bai tuma lugá na Marriott Hotel, òf kaminda tabata ántes Marriott. E ta un evento sumamente importante ku nos ta organisando vanuit di Biblioteka Públiko Boneiru. E evento aki nos ta organis'é komo kier ku nos ta den e aña di konmemorashon di sklabitut, asina yamá herdenkingsjaar, ku ta kaba na promé di yüli 2024. Anto pa kesei nos ta hasiendo diferente aktividat For di biblioteka tambe ta importante pa nos por konsientisá nos pueblo i nos a disidí di bini ku un evento kaminda nos por empoderá nos mes hendenan. Bon, yu sin doló ta un ta un aspekto algu di nos komunidat, nos komunidat di laga nos bisa manera nos tabata antes Antias pero tambe Surnameo. Yu sin doló ta nifiká e yunan ku a wòrdu opgevoed, ku a krese huntu ku nan wela, un tanta, un amiga di mama, dus sin nan mayornan. Anto esaki ta algu ku tabata pasa hopi den nos komunidat i ta pasando ketu bai. Anto riba e dia aki nos ta pone atenshon riba e esaki komo ke ta parti di nos bida i nos ta pone vooral atenshon tambe pa konsientisá kiko esei ta nifiká. Dus historianan ku por ta semper nos ta bisa nos no a para ketu na dje, riba e dia aki ta bai haña hopi atenshon i esei nos ta haña hopi great di parti di di mes di OLB. Kaminda zeg maar biblioteka públiko ta kai bei dje, ta haña importante pa tipo di kosnan aki ser papiá i si tin un pa tin un lugá pa nos por papia tokante di nan. Mas aleu hefe di Biblioteka Públiko Boneiru, señora Pocorni Martes, ta menshoná e oradónan ku lo ta presente den e evento Yu Sin Doló i ta detayá e temanan ku nan lo trese dilanti. Kada oradó lo ofresé nan perspektiva úniko. Nos tin riba e dia aki nos ta bai tin kuater oradó. Nos ta bai tin Nicole Terborg ku ta un señora ku ta biba na Hulanda ku ta hasi hopi programashon i ta zjurnalista tambe. E persona aki a traha un podcast. Anto e podcast aki yama Kweekje, Kweki Mi Pikin. Anto e señora aki ta bai konta over di ku e mes tambe tabata un yu sin doló. Entonces esei ta nos promé oradó. Nos ta bai tin tambe Shaidra Baromeo, ku ta un hende hopi konosí kaba pa nos den e komunidat aki. Hopi bia e parti chistoso nos ta tende, e bia aki e ta bai konta tambe su eksperenshanan di ta un yu sin doló i un mama sin doló. Bo ta bai tin tambe señora Mimi Frans, ku tambe hopi hende konosé. Esei pa nos ta importante pa nos mustra e konteksto real boneriano. Señora Mimi Frans bibando na Rincon ku hopi yu sin doló i ku ta hasi esei ku hopi amor, tambe ta bai konta su parti, su banda. I banda di esei un ku nos no por keda sin menshoná ta nos kinderpsychiater Eugenie Curiel. E ta trahando awor aki tambe na Boneiru den e parti aki, anto e ta para ketu riba kiko ta nifiká ta un yu sin doló, duna un yu na un otro persona, kiko ta e kosnan bon den esaki, kiko ta e kosnan ménos bon, anto pa asina nos por konsientisá nos pueblo muchu mas. Dus e evento ta duna diferente perspektiva di e yu sin doló. Nos ta spera ku hopi hende por rekonosé nan mes den e historianan ku ta wòrdu kontá. Nos ta spera ku hendenan mes lo bini dilanti. Pasobra esei ta importante pa bisa. Nos no ta bai solamente tende loke ku nos kuater oradónan tin di bisa, pero tambe ta bai ta hopi interaktivo ku e públiko. Dus ta bai tin momentonan ku tambe públiko tambe por reakshoná i nos ta spera ku kada un hende por bai ku un granito di konsientisashon di parti di e parti aki, pero tambe relashon en general, edukashon en general, Kon por ta otronan por hasi algu òf kon nan por bisa, ah, mi ta hasiendo un bon trabou. Boneiru ta un un pais, un un isla kaminda ku mi ta kere nos por hasi hopi mas tantu na konsientisá e pueblo. Tin kosnan, nos tin asina tantu kos bon ta hasi, pero nos no ta konsiente di e kosnan bon ku nos ta hasi. Entonces, si nos ta konsiente, nos ta hasi nan muchu mas mihó pa nos hiba nos mues pueblo dilanti i esei ta un di e metanan ku Biblioteka Públiko Boneiru tin. Mi ta invitá pueblo di Boneiru bini serka nos dia bintidos di yüni. Nos ta kuminsá shetor, sala ta habri mitar di shete, e ta un evento te ku mitar di dies, dia bintidos di yüni, shetor djanochi, kaminda antes tabata Marriott, Yu Sin Doló, pa bo por inskribí bo por whatsapp nos na shete shete sero, seis tres sero dos, shete shete sero, seis tres sero dos, òf manda nos email na events biblioteca publico at bonaire gov punt com. Anto e ora ei mi ta spera ku e evento aki, manera nos ta mirando komo organisashon i kiko nos ta tendiendo kaba di tur hende riba medionan sosial, ta bai bira un éksito rotundo. E tayer di skibi básiko a finalisá ku entrega di sertifikadonan na partisipantenan. Ta alentador pa mira e talento presente. Partisipantenan a krea i presentá un kuenta den nan grupo durante e tayer. Eskritor Denise Request ta amplia. Awe nos a kulminá e di dos grupo di tayer pa skibi kuenta básiko. Nos ta tin dieshete persona ku a inskribí. Nos a terminá ku dieskuater persona ku a sigui e tayer. Tabata tres seshon. Esaki ta mas pa nan sera konosí ku e materia i kon bo ta skibi kuenta, kiko ta kome i bebe di dje. Tabata na enkargo di trainer Rudy Domacassé. E idea ta bini di Directie Samenleving, Zorg, Educatie en Welzijn. Nos a cuminsa dos aña pasa, enton nos a sigui di dje, nos ta riba bon caminda pa nos sigui. Mi mes como autor mi ta sinti cu mi ta mira cu tin hopi talento, pero nos mester di nan pa bin dilanti pa desaroya e talento y tur e creatividad pa nan tin. Paso Boneiru tin hopi talento, anto pa nos por bin ku mas outor, pa nos por produsí mas material, mas buki pa nos muchanan por lesa i tambe pa adulto, no? So nan por nan ta loke ku nan ta siña e struktura, e mandamentunan kon pa skibi ta algu ku ta pa buki pa mucha i tambe teenager i adulto. E bia aki el a e kos nos a e tayer ta Biblioteka Públiko Boneiru a organis'é. Huntu ku mi editorial Request Publishing Training Consultancy 2000 nos a sera un bon ekipo. Anto mi ta hopi kontentu ku awe nos a finalisá e di dos grupo eksitosamente. Anto ya, ora ki nos tin bai sigui, tin hopi trabou mas pa bai. Esaki ta e komienso. Siman pasá nos a kaba e grupo di tayer pa e grupo avansá. Tambe nos tin ku bai sigui ku nan. Anto e grupo aki tabata hopi entusiasmá. Awe tabata nos a kab'é hopi, ya, hopi great pa bo mira kuantu talento nan tin. Kada ken ta tin un tarea, anto nan a lesa nan kuenta, nos a analisá e kuenta, wak ku nan a hinka e sinku mandamentu aden. Anto wow, hopi hopi talento, si, mi ta hopi contento. Nos a tin awe dies dies tres a skibi cuenta, uno no a logra pero di e dies cuater, dies tres a skibi cuenta, nos a laga cada un comparti cu e resto di e grupo, anto si hopi loke cu mi a pidi nan pa nan kere mas den nan mes, pasobra tin ta bisa ah mi cuenta no ta leuk manera di mi bisiña. Anto ora el a kaba di konta su kuenta, wow, su kuenta tabata masha masha leuk mes, dus nos a gusta su kuenta, anto anim'é pa e kere mas den su mes, anto pa e sigui dal bai. Ta importante ku esnan ku aspirá pa bira ekskritor ta mantené motivá. E tayernan di skibi tin sosten finansiero i ta grátis. Esaki ta un oportunidat ekselente ku hende por usa. Pronto lo anunsiá si tin mas tayer di nivel básiko òf avansá, segun a informá ekskritor Denise Request. Loke ku ta hopi importante ta pa nan ta motivá. Esei ta hopi importante. Dus mi ta hopi gradisido i nan tambe pasobra e tayer aki tabata posibel i tabata kompletamente gratis danki na Directie Educatie en Welzijn, dus ku Biblioteka Públiko ku nan ta haña oportunidat asina. Anto mi ta bisa ta hopi bon ora nos hendenan ta hasi uso di e oportunidat aki. Pa e nos ta tin e prome grupo, nan a haña siman pasá e avansá, dus esaki ta di dos grupo ku a kuminsá ku e prome tayer básiko. Intenshon ta ku e grupo aki tambe ta bai oportunidat pa nan sigui e tayer avansá. Nos no a nos tin un kabisinta na mesa pa nos wak ta ki temporada esei ta bai tuma lugá. Pero lo nos lo anunsiá esei. Mi ke keda motivá tur nos hendenan, si bo tin gana di skibi, si por ta bo ta skibi kuenta kòrtiku, bo ke skibi por ta e soño di bo bida, bo bida, bo famia, sigui kursonan asin'aki, wak ku ki talento bo tin, diskubrí òf laga nos diskubrí bo talento, partisipá, e mensahe, e loke ku mas importante ta pa lesa buki. Ya pa nos hendenan lesa buki, mayornan lesa buki, ya bo yu ta mira ku bo ta lesa buki, pa asina bo motivá pa e yunan tambe bai lesa, pasobra lesa ta masha masha ta hopi importante. E ta asina importante ku esei ta bai yuda nan despues na skol, tambe den den tur kos. I i si bo no ta lesa buki bo por lesa korant, basta bo lesa. Esei ta importante. Si bo no ta lesa, bo no por skibi buki tampoko. Ya, esei ta e parti importante. Dus lesa, bo por hasta lesa buki di mucha tambe, lesa korant, lesa un magazine, dus, pero importante ta pa nos lesa. I nos ta hasi pase pa nos informenan di Hulanda. Miembro di partido Boer Burgerbeweging, esta BBB, i eks sòldá resipiente di e prestigioso Militaire Willem Orde, Gijs Tuinman, a anunsiá su retiro komo miembro di Tweede Kamer i di Komishon pa Relashonnan di Reino pa por okupá e puesto di Sekretario di Estado pa Defensa. Señor Tuinman a hasi kontribushonnan notabel durante su tempu komo miembro di Tweede Kamer, pero no ta antisipá ku lo sinti su falta mirando ku e no a demostrá masha entusiasmo pa relashonnan den Reino Hulandes. Mester bisa ku den su funshon nobo komo Sekretario di Estado di Defensa e por keda enbolbí den asuntunan ku ta konserní e islanan Karibe Hulandes, mirando ku defensa ta keda un asuntu di Reino. Tur esaki ta dependé kon e prospekto minister di Defensa, Ruben Brekelmans, ta repartí e responsabilidatnan di e ministerio. Televidente i oyentenan, ta momento pa otro korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin nos informenan di den region. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. E internet di mas rapido y mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Danki pa keda den nos sintonia y nos ta pasa pa nos prome informe for di den region. For di Kòrsou nos tin ku despues ku kolaborador i sekretaris di Trabou pa Kòrsou, esta TPK, Abigail Mahaila Boelijn, a spièrta e minister di SOAW su persona a sigui haña tantu yamada di siudadanonan ku no ta satisfecho ku e trato risibí na SOAW i tampoko sa nan derecho di labor. Pero un kos si mi sa ku despues ku mi a saka e komunikadonan anterior, tabata tin hendenan ku a sigui yama nos i sigui puntra trabou pa Kòrsou pa yudansa. Pasobra tin hopi kos ta sosodiendo ku no ta fèr pa ku nan. Doño di trabounan ku ta hunga ku e nul ure kontrakt, doño di trabounan ku ta buta e trahadónan firma ku e doño di trabou no ta paga e werkgeversdeel. Hendenan ku ta traha ketu bai despues di tres aña ketu bai nan ta trahando pa uitzend via uitzendbureau pa e mesun trabou i e mesun funshon. Ke meni hendenan ku na momento ku nan doño di trabou nan bisa nan ku nan no ke sigui mas, e doño di trabou no ke sigui mas ku nan, nan tin ku bai skibi e ontslagbrief pa e doño di trabou. Ke meni ta kosnan ku nos ta puntra nos mes kiko SOW ta hasiendo anto. No tin un liña recto na SOW. Na momento cu e nan bay SOW, nos ta biba den un cultura di miedu. Nos ya nan tin miedu y berguensa caba. Ora nan bay cerca SOW kere cu nan por haña yudansa, nan ta wordo di cashi na muraya y ba of nan no ta haña un un contesta concreto. Ke mende cada un bia cu nan bay nan ta haña diferente contesta kere nan aki ta bisa nan no sa mas kico pa nan haci. Pueblo ta puntra. Si e gobièrnu, e minister di SOW si ta soñ, na soñ e ta, òf ta siego surdo i mudo e ta hunga, pasobra despues di tres añ gober, goberná, kiko bo a hasi anto? Anto e nuebe lunanan aki ku a sobra, kiko bo ta bai hasi den nuebe luna? E señora a bula bai Aruba pa bai wak kon nan si ta hasi, anto e tres añanan ku bo a sinta ta ki bo a hasi ora anto? Anto trabou pa Kòrsou. E kos ku nos ke hasi ta shake e señora den su responsabilidat pa e hasi lokual ku e tin ku hasi sintá riba e stul i anto e kartera ta un kartera sosial. Ke men di e pueblo ta verwagt bek bo resultado reflehá bek den pueblo anto pueblo no ta kontento. E preguntanan ei e kontesta ta minister so tin nan. Anto nos ta warda pasobra awe laga laga mi kue ku e minister ta wak werkdagen, ku men dianan di trabou. Di mi lastu konteo tabata falta tres dia pa kumpli ocho siman ke e minister aki mester bin ku kontesta. Ke men di e minister tin benefisio di duda, mi ta konfia i spera ku djaluna e duna nos un fecha ku e ta bin parlamento pa kontestá e preguntanan aki. Trabou pa Kòrsou ta para pa pueblo i e kontesta ta pa e pueblo. Trabou pa Kòrsou a kaba di tradusí e lei aki na papiamentu pa hasié mas fásil pa e hendenan por komprondé nan derechinan i nan debernan. Bo sa laga nos duna e minister atrobe beneficio di duda, pero e ora na momento cu bo a tuma e responsabilidad di e cartera, kico bo a haci ora enton? Ke mende bo a tuma un responsabilidad cu bo no por handle? E contesta no ta na señora Boleyn, tampoco na Trabou pa Corsou. Trabou pa Corsou ta para pa pueblo. E contesta ta na pueblo, ta pueblo ta puntra bo. Si ami haci un investigacion of haci un sondeo, Kon pa mi yega na e kontestanan? Mi ta yega na e kontestanan, pero mi tin ku buska e aankondigingsbladennan ku e publikatiebladennan tur ta na hulandes. Tin hende ku mi sa ku no ta domina e idioma pasobra simplemente no ta nan idioma. Ke men di ban kòrda p'e nan aki lesa tur e kosnan ku tin para skibí pa nan haña kontesta òf pa nan ni komprendé kiko tin para skibí. Ta tarea di e ekspertonan den e minister su ministerio pa tin pasenshi pa kontestá hendenan e preguntanan ora nan yama. Anto si e minister tin ku bai Aruba pa bai wak kon Aruba ta hasié, anto ri unda unda bo responsabilidat ta? Bo no tin ku wak api sit api dus. E e minister aki ta bula bai rònt mundu, el a bula bai New York pa asuntu di hende muhé, el a bula bai Hulanda pa puntra Nibud kon e tin ku yuda hendenan den pobresa. Aki na Kòrsou. Awor kila bula bai Aruba pa wak kon Aruba ta hasié. Anto ora e minister por bo no por e trabou? E lei no ta nos ta bai inventá e wiel, e lei t'ei kaba. E lei ta na hulandes. Ta tradusí nos ta tradusié. Pero e lokualnan ku bo ta puntra mi ta tarea di un ministerio. Lógikamente no ta tur hende tin e mesun inteligensia, dus no ta nos bo no por ferwagt di tur hende komprendé kiko ami òf abo ta komprendé. Na momento ku un hende yega na un desafio ku e no por òf e no ta komprendé òf e no tin e kurashi pa kana e kamindanan ku e tin ku kana, ta p'esei e ministerio t'ei. Anto e ministerio su hendenan mester ta asina kapabel i asina dominá e stòf ku nan por yuda e hende. E hende por lesa por ta den su nerviosismo òf manera mi a bisa kaba nos ta biba den un kultura di miedu. E hende no tin e kurashi pasobra na momento ku bo doño di trabou bisa bo mi ke kita bo for di trabou pero abo skibi e ontslagbrief. Si e hende aki a bai SOB dor di e miedu ei e no a haña e kontesta òf e no a puntra e kos el a bin seka ami anto mi a bis'el Fer mi doño di trabou ke kita mi for di trabou no ta su opinion ta e tin ku buta esei riba papel sino E ta stroba mi di por buska otro trabou, anto ora no ta ami mester a bisa esei, ta e ekspertonan ta p'esei nan ta wòrdu pagá tòg, ta esei ta bo obligashon, ta esei ta bo tarea, ta esei abo tin ku hasi. E lokual ku ami ke hasi, nos di Trabou pa Kòrsou, ta kontagiá hendenan pa tin kurashi pa sali pa bo derechinan. Anto ta un minister di SOB mester ta pali muhé pa para pa ora hendenan yega i puntr'é solushon, e bati man den su pechu bisa, ami ta esun ku ta yuda mi pueblo. Riba djabièrnè tras di lomba Parlamento di Kòrsou a deliberá tokante adaptashon di e leinan den nan kódigo penal. Parlamentario Doran ta puntra kon e kódigo penal nobo lo afektá e kadena hudisial. E parlamentario ke sa si tin sufisiente hende pa hasi investigashonnan penal na momentu ku adaptá e lei. Adishonal, mi kier sa mas over di e kwalifikatie uitsluitingsgrond. Ki ora un hende ta kai den kwalifikatie uitsluitingsgrond? Pregunta number dos, señor presidente. A yega di sosodé ku un akosado ku ta kometé delitu dor di konosementu, ekspertisio òf solamente tei pa e persona dor di tin poder por sali tòg liber den e kwalifikatie uitsluitingsgrond? Señor presidente, mi a mira na pagina tres ta papia over di concordantie beginsel entre pais di Caribe den Koninkrijk. Mi pregunta ta con leu e paisnan den Reino ta si nan tambe a adapta e ley? Mas pregunta ku mi tin, kon nos aparato di hustisia ta prepará pa ora e lei aki pasa pa tin sufisiente hende pa hasi investigashon i persiguí over di labamentu di plaka? Si tin sufisiente hende pa traha na prizòn, sufisiente hende den Ministerio Públiko i tambe den kuerpo polisial? Mas pregunta, señor presidente, cu mi tin over di e ontwerp landsverordening tot wijziging van het Wetboek van Strafrecht en Wetboek van Strafverordening. Hendenan cu ta haci mal uso di su trabou of poder, pero no tin nada riba nan nomber, tin un manera tog cu por yega tog na e personanan aki cu tin cosnan riba nan nomber, por ehempel, propiedad, placa pa kita nan? Un hende ku ta hasi mal uso di su poder, por ehèmpel, un abogado, despues ku a sinta su kastigu e por ehersé su trabou komo abogado bèk? I un pregunta mas ku mi tin, señor presidente, esei di Crime Funds, kiko ta e maneho òf kiko e maneho ta pa usa esei aki? I si no ta us'é pa tur kos, dikon ta bisa ku e parti finansiero no ta bai un ròl grandi? Mirando tòg en kuenta ku mester tene mester pone mas hende aktivo pa persiguí i hasi òndersuk i tambe mester di mas wardadó di prezu etsetera. Señor Presidente, esakinan ta e shete preguntanan ku mi tin over di e lands, over di e ònderwèrp. Ontwerpplan verordening tot wijzigen van het Wetboek van Strafrecht en Wetboek van Strafverordening. Mi ta keda pendiente pa nos por haña e kontestanan. Danki, señora Presidente. Den otro informe nos tin ku Connect New World 2024, e promé foro di desaroyo di ruta dediká na mehorá konektividat di biahe aéreo den Karibe i Amérika, a tuma lugá na Kòrsou. For di sinku pa shete di yüni, lidernan di e industria, ehekutivo di aviashon i stakeholdernan a reuní pa tres dia di networking, un programa di konferensia di diskushon ku ekspertonan i formashon di partnershipnan estratégiko nobo den e pintoresko konteksto di awa azul di Kòrsou i e herensia kultural riku. Hosted dor di Curaçao Tourist Board, Curaçao Airport Partners en Curaçao Airport Holding, Connect New World 2024 tin komo meta pa mustra e potensial di e region komo un hub pa biahe aéreo i turismo. A base di e éksito di edishonnan anterior, Connect New World 2024 ta primintí oportunidatnan inigualabel pa kompromiso i diálogo. E partisipantenan tin e chèns di partisipá den reunionnan personal i sin límite ku kasi 30 kompania di aviashon. I for di Aruba, nos tin ku un aspekto ku Otmar Oduber a kuestioná durante su konferensia di prensa tabata e forma di otorgamentu di tereno. Pero mas ku tur kos ku e eks minister di Infrastruktura Marisol Tromp a privilegiá su ruman miéntras ku otronan no tin e mesun privilegio aki. 70 akta di tereno. Nos tabata pasa treshen, treshen i sinkuenta pa aña. Duna hendenan, sin wak ken nan ta, sin wak si nan ta amigo, si nan ta ki kolor polítiko òf si nan ta bin na ofisina pa mi firma, laga nan skohe. Otmar nunka un sinta ku niun hende pa skohe nada. Tur tabata bai, bos tur ta testigo kon nos tabata bai Kas di Kultura, nos tabata bai sentro di barionan, nos tabata bai na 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 diferente klupnan. Kaminda ku sentenares di hende ku tabatin petishon, tur hende sin diskriminashon tabata wòrdu tratá. Awe, miembronan di parlamento ku mi ta kere no ta kome ni biba, no sa kiko ta den dep, ta sali gaba òf nan hay un presentashon, anto awe awe ta kana bon. Nos a duna 70 tereno, shonnan. Pero bo a nenga mas di 800 pasobra bo a usa eskusa, entre otro, ora minister, ex minister Marisol Lopez Tromp a sinta y e minister ka sigui despues den e kaso ki prome minister of esunnan ka tuma over, atrobe ta nan tin ku bai splika na parlamento y na komunidat di Aruba, a nenga un kantidat di hende ku un di eskusanan tabata ta Pasobra tabatin un pandemia di di covid y cu cierto momento tabatin un investigacion. Awel awe shownan nada no ta keda scondi. Y y laga mi splica bos cu den investigacion cu ta bin kita hopi cos mas ta bay sali. Magina bo ta bay un carta ocho di juni 2020. Ken tabata minister? Ex minister Marisol Lopez Tromp. Ocho di juni, sorry sinku di juni ta worde traha un carta di directeur ta worde manda. E ta bai via e oficina dje minister, e ta drenta dia ocho, dia nuebe ta sali, ke men un dia despues, ke men ta drenta dia ocho, dia nuebe. E mesun dia ocho ke ta drenta na e bureau, e minister di biaha ta firma, Marisol Lopez Tromp su firma kinanan, ku e fecha i todo, e atki riba nan, ta firma akkoord conform. Manera ku e direkteur a bisa, pa duna un kompania un ekstenshon di kuatro luna verlenging riba su optie ku e tin pasobra ku tabatin covid. Ocho shen i piko hende, mi ta papiando únikamente di kas, hendenan ku a pasa e derecho pa tin, nan a pasa banko, nan a pasa tur ko, ba blòkia, ba para. Mas di cuarenta hende cu tabatin comercial ba para ba blok pasobra bo di bo tin cu investiga otmar bo tin cu wak si tin si tin conan ca bay core un tin un acusacion contra mar den henter caso Flamingo un tin un acusacion contra mar contra niun niun tereno comercial niun benta di tereno niun compra di tereno nada contrario na otro casonan pero esaki si Marisol Lopez Tromp ta firm'é den un par di minüt, den un par di ora. E meun dia ocho e ta drenta, te stèmpel ki, ocho di di yüni e ta drenta, ocho di yüni e minister sina purá pa yuda un siudadano ku ta resultá di ta e kompania Expand Communication Services. Ken ta su doño, ken ta su direktor? Señorita Lelicia Tromp, ruman muher di e minister. Ocho shen hende bon por firma. Paso tin covid, paso tin investigashon. Pero di mi ruman muhé chikito si mi ta firma di biaha, me un dia. Eksepshon, di kuatro luna, ekstenshon pele pa Expand Communication Services pa e por haya su tereno. Anto abo ke bai entrega keho kontra Otmar? Kontra Otmar Oduber? Ta Marisol a kuminsá òf yuda Landsrecherche òf koperá supuestamente bai bai bisa ku tin spookambtenaar? Nos ta bin ta bai papia den publik e defensa. Tur kos ta bai bin na su turno. Abo ta esun ku a bai papia Minister Marisol ex minister Marisol Lopez Tromp riba 27 akusashon kontra Otmar. Anto Landsrecherche koe un ku ta spookambtenaar supuestamente ku ta un mentira. Nos ta bai prob'é tambe totalmente den korte. 27 di cual 26 ba gaña, Ministerio Publico me a realisa, OM mes a realisa cu ba gaña, pero abo si na juni 8, ke men net un rato prome ke la bay lansa shesh cu nan yame ke la bay declara y saca un cantidad di mentira riba Otmar Oduber, mi kier boso puntra Marisol, puntr'e. A hasi hopi na Serlimar, pero e rapòrt di Algemene Rekenkamer Aruba di Kontrolaria General ta bisa ku ainda falta hopi. ARA a investigá seis empresa òf fundashon di gobièrnu i pa loke ta trata Serlimar a tuma nota ku gobièrnu ta usa e empresa aki pero no ta paga. Sigur, Leo, hopi danki pa e pregunta. Bo mester tuma nota si ku e periodo ku nan a evaluá e kasonan aki, si mi no ta erá, di 2017 pa 2020. Dus desde ku mi a bira minister nos a traha duru, unu, pa saka Selimar for di surgeance van betaling i alaves ku gobièrnu tambe ta kumpli ku su debernan ku Selimar. I esei tambe ta kosnan ku nos a bin ta regla i no solamente ami pero tur otro departamento di gobièrnu, tur instansia di gobièrnu ku ta hasi uso di Selimar ku nan tambe mester paga nan fair share. Anto esei ta kosnan ku ya kaba ta andando i ta problemanan ku ta patras di lomba. Selimar mester wòrdu operá manera un kompania i si gobièrnu, sea ta mi ministerio òf kualkier otro ministerio, pidi un servisio di Selimar, nan lo haya un invoice ku nan mester kumpli kuné i esei ta manera ku Selimar ta bezig ta wòrdu ta operá na e momentonan aki. Dikon mas e pregunta, Minister, ta pasobra e te ku awor aki, te ku di aña pasá augustus te ku awor aki, nan ta indiká ku e situashon di Selimar a keda mesun kos. Ya, mi no, mi no ta komprendé, ami no ta kompartí e pensamentu einan ku Nana, pasobra si bo por wak bon awor aki nanan, augustus aña pasá Selimar a sali for di Sergeants van Betaling, dus a paga tur e hendenan ku Selimar ta ta paga, si mi no ta herá ta ta debe shete punto algu miyon na tur e e komersiele krediteuren i debe gobièrnu diestres punto algu miyon na tur e premisnan ku nan no a drag af nunka na gobièrnu. Dus, pero ami no ta yeki nan pa pa kontradisí nan. Mi ta kere ku e maneho ku Selimar ta bezig ta wòrdu manehá mes por papia pa su mes. Kisas por tin ainda adelanto na Selimar, pero e ta bayendo den e bon direkshon si. Esei si mi por mi por bisa ku tur sertesa ku Serlimar a dal hopi adelantonan positivo i no solamente ami ta rekonosé esei, pero CFT tambe a rekonosé esei den su último raportahe. Dus e orinanan mi no kier kontradisí niun hende, pero tin otro instansianan ku ta trese padilanti nèt lo kontrario. Minister bai tira un bista esei riba e rapòrt di ara? Sigur ku si. Nos tur tur minister a risibí e rapòrt aki i Pa mi ta importante no solamente pa Selimar pero tambe di Arubus ku nan a evaluá pa e informashon aki nan tambe ta yuda nos implementá mehorashon na ambos kompania estatal. No ta muchu tempu atras ku Minister Glenbert Croes a anunsiá ku el a firma un MOU ku Acciona Energia pa traha huntu riba desaroyo di un Green Valley pa Aruba. Nan lo desaroyá, konstruí i operá e planta di green hydrogen pa un proyekto self-consumption di energia renobá. Minister ta na Spaña pa por seal the deal ku lo tradusí den hür di un espasio supstansial riba tereno di refineria na San Nicolas. Ku esei, refineria di Aruba, esta RDA, lo por konta ku mas entrada. Nos ta tin un reunion crucial cu Acciona Energia den nomber di Gobierno di Aruba acompaña dor di RDA, web y Utilities NV. Nos delegacion a meet cu e CEO di di Acciona Energia pa loke ta trata e aspecto energetico hunto cu nan team di hidrogeno y unda cu basicamente nos a combini cu nos ta Kontinuá mirando ku tin un par di desafio pa atendé kuné pa segurá loke ta e off-takersnan. Ken ta e off-takersnan? Esnan ku mester kumpra e hidrógeno aki for di Aruba. Pa asina, den marco di e vision cu tin pa desaroyo di e Hydrogen Valley, e vaye di hidrogeno riba e zona di refineria cu ta wordo transforma den un zona di energia nobo renobabel, Nos percura pa Acciona Energia di su banda, Gobierno di Aruba y atraves di nos NVnan di nos di nan banda, NVnan di Gobierno di nan banda, nos traha na sigura cu awor aki nos ta bay compromete e paisnan cu tin e transicion energetico na serio, mirando cu Aruba ta procede cu realisa su Hydrogen Valley, su refineria di hidrógeno, su parke di produkshon di hidrógeno riba e zona di refineria, pa awor ki e paisnan tur, Aruba ta bezig ta wòk su tòk, tur pais kuminsá wòk su tòk pa loke ta trata e importashon di hidrógeno for di Aruba. Pasobra, por ehèmpel, un dato establesí, Europa mester bai importá 70% di e hidrógeno ke mester kaba pa aña 2030. Aruba por produci un parti di esey y nos mester pa Europa cuminsa compromete su mes cu Aruba y otro paisnan pa nan por compromete nan mes a cumpra e hidrogeno aki y esey ta segun e siguiente paso awor aki pa nos finalisa Nos di nos banda como Aruba, Acciona Energia di su banda y nos ta sumamente impresiona y agradecido cu Acciona Energia cu nos ta procede na un momento asina crucial cu e proyecto pa realisa e Aruba Hydrogen Valley cu e speed y responsabilidad cu e mester pa e keda den un marco di economia viable pasobra ta un inversion grandisimo ta bay wordo haci na Aruba riba e zona di refineria pa asina nos por transforma economianan na mundo, nos economia local, nos pais riba un pais cu ta combati cambio climatico, reduci emisionnan, yuda contene loke ta e calentamento global, pa asina nos existencia keda sigura cu e plan di transicion energetico rumbo e acuerdo di Paris na 2050, pero realisando proyectonan no solamente cu nos mester mira e desaroyonan aki di leu, no. E desaroyonan aki, mirando ku Aruba su lokalidat geostrategiko, su zona di refineria, su infrastruktura espektakular ke tin, por hunga un ròl. Manera e refineria di Aruba pa shen aña a hunga un ròl den ekonomia di mundo, e e Hydrogen Valley, mirando su ròl, por hunga un un ròl grandi, mirando su importansia, por por hunga un ròl grandi den loke ta e nesesidat pa hidrógeno den e ekonomia mundial. Sentro di Bario i Deporte Dakota huntu ku CADA, Aruba, Bario Úniko, Ibisa i SV Dakota a uni pa otro luna organisá diferente aktividat deportivo. Ta hasi esaki pasobra otro luna ta luna olímpiko dor ku tin e Weganan Olímpiko 2024 na Fransia. P'esei ta organisá Olimpiada Dakota. Nos anunsiá luna di yüli ku ta bira luna di Olimpiada. Dikon luna di Olimpiada? Pasobra ta e luna tambe ku tin Fransia 2024 ku ta e aña di Olympic Games. Anto e aña aki, Centro di Bario Dakota su bestuur conhuntamente cu SV Dakota y un comision lidera hunto pa Amado Rosina, Roy Quandes, Papito Comenencia, Luis Tromp y e demas bestuur di Centro di Bario Dakota y SV Dakota a bin na idea pa nos cuminsa cu encuentronan deportivo bek den Dakota, anto nos a duna e nomber di Olimpiada Dakota. E ta inisiá luna di yüli ku dia kuater di yüli inaugurashon ofisial di nos kancha di basketbòl despues di hopi aña, hopi tempu di dedikashon nos ta logra, falta un par di detaye chikito i nos a pone fecha di kuater di yüli pa nos duna inisio inaugurashon di e kancha di basket. I den e parti aki ta bai bira tambe e ora ku dia seis di yüli ta bira e Bankaya Dakota Olympic. Sumamente contento y entusiasma cu e di cuater edicion di Bankaya ta tuma lugar den Dakota. Nos tabata na Nort, nos tabata na Paradera. Nos a bai San Nicolas y awor aki Dakota haña e oportunidad pa nos por celebra Bancaya. Iniciativa di Bancaya cuminsa door di Barionan Unico, un proyecto di Sede Aruba, na unda cu nos ta trece comunidad hunto den cada bario y dunando tambe asina aki e importancia di un centro di bario den e bario, na unda cu e comunidad completo lo por uni bin hunto y asina aki conoce kico tur nan centro di bario tin pa ofrece. Nos di Sede Aruba sigur ta sumamente contento y ta felicita Centro di Bario Dakota ya caba pa loke ta iniciativanan cu nan tin durante di e binti 24 aki cu nos a cuminsa cu e proyecto y esey tambe ta pone cu nos kier pa mas di e comunidad bin cerca no solamente Dakota pero full becindario nos bin cerca pa asina aki conoce kico ta locual cu e Centro di Bario tin pa ofrece fuera di futbol. Basketball y awor ki tambe nan tin skateboarding parti paden ariba tur djaluna. Nos tin e famoso wega riba wiel cu ta e wow mobil cu tambe a incorpora den centro di bario Dakota riba tur djaluna tardi pa muchanan por siña hunto cu Ibiza ke den diferente movecionnan y deportenan cu ta wordo haci. E iniciativa pa haci Dakota a cuminsa sigur door di e cantidad di peticionnan cu tin pa loke ta necesidadnan den bario y pakico no Dakota ta forma parti di Playa y Playa no a haña beurt ainda pa un bancaya, dus nos a escoge Dakota awor aki como e centro di bario pa asina aki rond di henter e bario, e centro di bario nos haci actividad di bancaya. Dus si nos por tin un idea e ta bira un U-vorm na unda cu e cayanan rond menos esun cu ful patras ta bay wordo cera y na unda cu nos tin aproximadamente 10 pa 15 diferente deporte cu ta bay wordo haci, mesun cos cu nos ta tin den otro barionan, pero tambe e diferente centro, instancianan, fundacionnan cu lo tey hunto cu nos pa asina aki trece informacion. Kerido televidente i oyentenan, di e forma aki nos yega na final di otro edishon di E-News pa loke ta trata awe 19 di yüni 2024. Nos ke invitá bo awe nochi otro programa interesante Kadena Invisibel ku Arthur Sealy. No keda nos nada mas di deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi te mañan ku poder di Dios.